pô-l, N ka ti debe menta nome di ningen i un ka kreba ningen manda-m mensaji ta pergunta-m mi ken é, é o ke ki ti ta pasa. Mi ka kreba ningen inkontra-m na kemi pa pergunta-m kuzê ki ta pasa, ke m ta vive na meiu di kobra, pa mi pessoa ka ta pode ku mi nen oji, nen manhan, nen nunka. Jenti, onti onti un faze un denúnsia di un padrastu li na Kenpin, di un minininha. Kel minininha, N ka ta menta nome di ningen, pa dexa-l trankilu. N ka ta menta nome di ningen, ma kes falsa é ki ta da-m parabens na nha kosta, ô na nha frenti, na nha kosta, es ta ta fala mal di mi. Sô ba intxi bariga di merda. Kantu otu filha deta ma omi di kada un pa bzê fidju, bzô ka ta kumesa ta fala, bzô ta fala é kele ki bzô ka ten nada a ver, bzô ka sabe ke ki ta pasa, ma bzô ta toma bzô resposta, ke bzô sabe ka ten medu. Gente, mi na ken pinta un fema di vive ma un broda, eh, broda ten fidju ma fema, fema ten un fidju ki é di broda, sô ma broda ten un mininu, 2 anu, es ten un minininha di 12 anu, kel kel mãe, kel minininha di 12 anu é fidju des omi. Ok, bzot intendem kuzê ku N ta dze ku N ta fla-l un vez sô. Kel minininha di 12 anu, es padrastu, es es gax ki sta ma se mãe ta vive, el é ne se pai. Es ten un minininha di 2 anu. Anton, ke ki ta faze? Es mãe ten prublema ka alkol. Es pa es es omi ja po mãe ne rua. Ta gava tudu kenpin ke el po mãe ne rua. El kre vive ma enteada ma se filha de 2 anu pa el stod na paz. El dze-m asin ku se boka, ah, i mi m sinti mi responsavel de menininha ke un pdi txeu pis da menininha. Bzot intende-m. Mos po menina ne rua ke el kria fika ma menininha na paz dent kaza. Menininha ka de brinka de 12 anu, menininha ka de sai ne rua de brinka. Menininha espantot. Menininha pud ropa limpe na agua te de note te lava pa el ka sai ne rua. El é tudo ta grita menininha. El de ba pa traboio el da 3 vez na casa pa espia menininha. Ah, menininha maltratot de tudo manera, até na comida, até na roupa que ame entra lá. Bzot entendem, tive te pedi ajuda, minha também tá nome, só presta atenção. Menininha, é, ela é escrava de padrasto. Padrasto põe mãe na rua para ficar uma menininha na paz dentro de casa, menininha de 12 anos. Ok, mi nunca senti direito. Não senti num ponto me responsável de menininha como de ajuda para menininha, se pessoa esperto, mim que também tá nomes outro pinhai quem é. Nunca senti cool. Que padrasto de ganha mil dizem Joanita, já me pô mãe na rua que eu queria viver minha filha lá dentro na paz. Menininha de 12 anos, gente, vou prestar atenção, 12 anos. Menininha que tem hora de brincar, menininha vai para escola, bem canga aquele uma pequenina morro dia tudo quempinho. Um revoltear, passar 2 dias sem dormir, modo dizer, uma conversa que nunca ficar contente. Uma menininha apaixonada para padrasto. Vou prestar atenção. Nunca tem medo de falar. Antes de me fazer esse vídeo, eu já me tá andando, tem também namorada. Grinha assim, que a mim também tá nome de ninguém. É, menininha está apaixonada para padrasto. O que os outros dizem, gente? Então, um panhão de lá arriba na Quempim. Me desabafar, um fema, aquele fema, é, é, é amiga, moda que ele diz, menininha, é sobrinha. Sobrinha de aquela convivência com ele, bota numa semana estava da direito, de dar direito. É, nunca ficar cool. Um desabafar, uma fema, dizer fema. É, menininha está apaixonada para padrasto. Ela dizia o quê? Um diz sim. Um começar a contar tudo que ele passa. Ela mesmo, minha menininha, podendo ser casa, falou, menininha, moda uma mãe para filha, moda uma mãe para filho que ele tem filha. E ele tem sobrinha, de certeza ela é madrinha. Esse fema. Esse fema não combina até tia das menininhas, bem? Vou buscar a menininha, a menininha que quer arredondamento. Senhora bem de estrangeiro, ah? Bem buscar, bem tomar menininha para pôr menininha na casa de família, na casa de seu pai, que seu pai está a morar. Menininha que queria bem, menininha tem 12 anos, gente. Ela que tem, ela que tem que querer, mamãe querer. Seu pai de falar ele não tem testemunha lá arriba. Seu pai fala ele diz, ele diz, ele diz, menino não vai. Ele diz, não vai. Não vai para casa, só ficar na casa. Menininha que querer arredondamento. Quando não dá costa, quando me mastia, mas pai dá costa, um beijo boca de gente grande, modo menininha está apaixonada por padrasto. 12 anos, gente. Ok, nunca pude dormir. Nunca pude dormir de nenhuma maneira. Pela manhã um ergui. Um sempre que pé de onde é que está todo que pé. Aí sempre tentar arranjar uma confusão para poder espiar onde é que coisa está a dar. Porque a minha de batoa. Pessoa de, pessoa de futruquer. Pessoa de tudo uns perigosos ali na campinho. Pessoa de falar a mim, nem a cara, nem a costa, pessoa de ficar de dentro. Assim que só tem que ficar. Que a minha só só para a costa, só tem que a minha costa é larga. Então, o que é que está a fazer? Gabate da costa, chama atenção, Junita, tra menino da lá, que é menino, está de luta, mas para trás de lá riba. E quase o menino que está aceita alguma coisa, o menino também brinca para ir para trás, te torna por lá riba, chitiote, depois de castigo. Os outros entendemos, gente. Um dá expediente, nós já voluntarieza. Mi mas rapariga ki txoma mininu atenson, no fla ma mininu ki tia ta be buska mininu 3 ora. Tia dze el pode ser nha advogadu, el pode ser nha tistimunha. Moda ki padrastu del ta kria-m un prusesu. Ba raptus, bo pode bai. Mi ka ten prublema, mi nha boka ka ten marka-m nha pe. Na panha no da xpadian na tra minininha da la, mi mas raperiga. Padrastu ka kre redonda alimentu, ta pintxa minininha dentu kaza, minininha kre sai, ka ta txa minininha sai ku si skoza. Ma tia ta buska minininha 3 ora antis del viaja ke pa fika na kaza si abo. Minininha ka ta ba ten falta di nada, jente, minininha ta pasa txeu difikuldadis. É na kumida, é nun data di koza, até na koza di skola. Na tudu inkuantu ka mnininha sta di mal bistidu, ka mnininha sta di mariotis. So ti ntende? N panha ranja voluntareza. Minin ka fui trot da la, di un manera ki nos, ma el fui trot ki polisia. Tudu ki jentis é ki tava la fika kontenti, boa Joanita, nau é pa tra di elis kel kel otu, sa da-m parabens. Na nha kosta, bezotu ka mene mi ki bezotu otxa ku Zé Mariot. Bezotu é tudu uns sinika.